Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me wari raya Pentakosta. Si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia, si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktin enda, mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Amen. Mari ras kita tedis. Ras kita rende i bas Ende-endenta nomor 197, ayat 1 ras 3. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man bandu si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhndu. Amen. Erjabap Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Erbahan si e me maka anak si ipupusndu e pagi badia, janah igelari Anak Dibata. Ras kita rende paksa kita tedis denga i bas ende-endenta nomor 244, ayat 1 ras 3. Kundul kam kerina. Ilin la ngasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia. Dibata Bapanta si mulia, enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngaku aku, Tuhan, megati denga kusikapken pusuh ukurku, jadi ingan KesahNdu si Badia engkuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia, e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si padanken Dibata man bandu. Ngaku aku, Tuhan, megati aku dupa, maka enggo ibereNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku. Seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben, lepak aku i bas ncebarken diri nandangi temanku manusia. Mari tole sigejapken kelepakenta i bas paksa teneng, paksa teneng si benarken. Siakuken dage salah lepakta man Dibata arah ende-endenta nomor 440, ayat 1 ras 3. Kata pergegeh i bas Dibata. Mari ras kita kerina tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu guna mpegegehi kam i bas geluh enda. Nina Dibata i bas Joel 2 ayat 28a, 32a, "Kubereken kesahKu man kerina kalak. Janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin kap." Sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 187, ayat 1 ras 3. Seh paksana kita ngungkit Kata Dibata. Bagin Pustaka Si Badia jadi ogenta i bas padang si mbaru nari. Kitap Galati bindu 5, ayat 16 seh ayat 26. Bagenda katana ras-ras kita guna ngikutisa. Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku e. Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu. Maka ola iikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia. Janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen. Janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai mo kam iteruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, macimberu, perampus dingen kepentingenna saja ngenca iukurina. Erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai, maka kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagi enda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me, lit kekelengen, lit keriahen, dingen lit kemalem ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli. Mehuli ia, setia, meteruk ukurna dingen ngasup ngkuasai diri. Kerna si enda la lit isingetken pe i bas undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang. Rekut ras kerincuhen dagingna. Bage pe sura-sura. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta. E maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah si tokoh-tokohen, ntah pe si cian-cian. Terjeng jenda me pengogenta. Ketuahen kalak si begiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Ras kita ertoto. Sepaksana Tuhan kami nengkehken KataNdu si badia. E bas kebaktin kami, kebaktin peringeten usurna Kesah Si Badia Pentakosta. Ngerana Kam, Tuhan, kami mesikap nengkehkenca. I bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi berita man banta. Khotbah i bas kebaktin Minggu Pentakosta enda. mersioge i bas padan si ndekah nari. Kitab Jesaya bindu 63, ayat 11 seh ayat 14. Bagenda katana, ras-ras kita guna ngikutisa. I je teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas. Kempak Musa, seruh-seruhen Tuhan nai. Janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelini pemimpin-pemimpin bangsana i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahna si badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasana arah Musa? Erbelah ibahanna lau lawit, jenari itaruhkenna bangsana arah lau si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap." Arah penegu-negu Tuhan, perdalanenna paguh desken kuda imbal-mbal janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu si egera ku baluren si mehumur. Bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsana. Itegu-teguna bangsana. Erkiteken si e, ermulia gelarna. Terjadi me kata Dibata. Jadi khotbah man banta i bas kebaktin mingguta enda. Perlebe mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan. Wari enda, paksa enda, lanai bo jadi hari pengharapan, tapi sudah menjadi hari kenyataan. Sanga kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, lit sada harapen ajar-ajarNa, lit sada harapen kerina kalak si tek man Tuhan. E me menunggu janji Tuhan reh Kesah Si Badia. Turun Roh Kudus yang menjadi pengajar nandangi ajar-ajar. Janji itu sudah menjadi kenyataan. Padan e enggo seh, e me kebaktinta sekali enda, kebaktin peringeten busurna Kesah Si Badia. Ras enda ngatakenca senina ras turang, ras enda kami senina ras turang jadi jaminan bahwa janji Tuhan adalah pasti. E maka yakin ka kita, janji Tuhan yang tetap mendampingi kita, yang tetap menyertai kita, yang tetap memberkati kita sampai nanti berakhir virus corona itu pasti. Tuhu-tuhu janji itu, janji pasti. Kesah Si Badia enggo nusur nandangi anak-anak Dibata. Kesah Si Badia enggo nusur man bangku ras man bandu kerina, kerina kita enggo ikuasai Kesah Si Badia. Teks sombah tena ngerana kerna bangsa Israel enggo tading i taneh Kanaan. I bas perdalanenna i Mesir nari seh ku taneh Kanaan. Bage pe i bas perdalanenna i pembuangen Babel nari seh ku taneh Kanaan. Tuhu-tuhu igejapkenna kebaikan Tuhan, keleng ate Tuhan, kiniulin Tuhan nandangi ia. E maka isioge i bas ayat 7, sebab perikop enda em sada kesatuan dari ayat 7 sampai ayat yang ke-14. Ayat 7 nina, "Ateku nuriken kerna kekelengen Tuhan si la lit sibarna." Si la lit sibarna. Tidak ada batasnya, tidak pernah berkesudahan. Kasih Tuhan tidak pernah berkesudahan. La pernah ngawan. Terus manger, manger man kalak si tek man baNa. E maka judul berikutna nina, Kiniulin Tuhan man bangsa Israel. Kekelengen Tuhan i bas situasi si mbaru, menempati tempat tinggal baru, rumah baru, daerah baru. Tentu bangsa Israel perlu beradaptasi, menyesuaikan dirina ras situasi i taneh Kanaan. E maka paksa enda bangsa Israel sedang menata kegeluhenna. Engkai? Erkiteken suasana baru. Bagenda me lit COVID-19, kita harus menata kehidupan kita. Menata kebaktinta, menata pekerjaan kita, sitata si kerina kai, menyesuaikan diri dengan hal-hal yang baru. E maka kenca dung ka pe pepagi COVID-19 enda, virus corona enda, harus ka sitata kegeluhenta i suasana baru. Harus ka kita menyesuaikan diri dengan suasana baru. Erkiteken kegeluhen bangsa Israel i bas suasana baru, ingan si mbaru ka inganina, aminna gia lebe enggo inganina. E maka itatana kegeluhenna. I bas penatan kegeluhenna masih banyak yang kurang. Lit denga kekurangenna, perasaan kurang, pengalaman kurang, bage pe tentu saja banci kebutuhan-kebutuhan hidup pe lit kurang. Langa serta kal bagi si enggo pernah inanami, uga senang nggeluh i taneh Kanaan. E maka senina ras turang, Kata Dibata si iperbahan i bas paksa enda, enda mengingatkan kembali bangsa Israel nandangi perdalanenna khususna ndube. Perdalanenna i taneh Mesir nari ku taneh Kanaan. Uga i je perbahanen Dibata, mujizat Tuhan dialami. Uga i je penampat Tuhan inanamina. Uga i je keleng ate Tuhan inanamina, penyertaan Tuhan ialami. Aminna kene bas bentuk pertanyaan. Tapi enda mabai bangsa Israel mengingat kembali memori, kenangan yang lama. Begitu besar kasih Tuhan, kebaikan Tuhan yang ia alami. Kekelengen Tuhan itu perlu juga kita lakukan saat ini. Em kami nagi genduari kita i bas masa pandemi, badai pandemi COVID-19. Ingat kembali, uga keleng ate Tuhan man banta. Betapa baiknya Tuhan man banta kerina. Ingat bangsa Israel. Uga Dibata nampati bangsa Israel i bas perdalanenna. Laut terbelah dua. I bas kepemimpinan Musa, laut terbelah dua. Em perbahanen Dibata si mbelin arah kuasana si cidahkenna bangsa Israel. E maka bangsa Israel banci ngepari seh ku seberang. E maka i bas ayat 13 si terakhir nina, erbelah ibahanna lau lawit. Jenari taruhkenna bangsana arah lau si mbages e, gelah ngenca gelar si termurmur seh rasa lau. Berarti bangsa Israel tetap hidup. Bangsa Israel tetap dikenang sebagai bangsa yang diberkati oleh Tuhan. E maka igejapken bangsa Israel kal uga penegu-negu Tuhan. Ras uga penegu-negu Tuhan e ikatakenna, perdalanna paguh kuat. Desken kuda mbalmbal, janah la pernah tertuktuk. Kuda mbalmbal, dia makan, dia kenyang, la pernah tertuktuk, la pernah guling, tidak pernah jatuh. Desken rarasen lembu si gerar ku baluren si mehumur. Kelompok lembu si gerar ku bas taneh si mehumur, la kekurangen, tapi cukup. Ia pe ipesuri. Katakenna, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadi man bangsa. Berarti ada damai sejahtera. Ada damai. Bangsa Israel lit bas mejuah-juah. Bage penegu-negu Tuhan nandangi bangsa. Ras tentu bage ka penegu-negu Tuhan nandangi kita, sebab kita pe genduari bangsa. Maka Tuhan akan tetap memperhatikan kita. Maka Tuhan akan tetap memberkati kita. Maka Tuhan akan tetap melindungi kita. Walaupun saat ini kita nggeluh i bas pergumulan hidup, tapi yakinlah kita, Tuhan tetap memberkati kita. Mereken sampang pulah man banta, bagi bangsa Israel ngembar ku lau si mbages e. Maka kita pe akan melewati, akan menyeberangi badai pandemi COVID-19 enda i bas penegu-negu Tuhan. Kekelengen Tuhan, hidup ini adalah pilihan. Bagenda ikataken i bas ogenta Kitab Galati 5 ayat 16 seh 26 tadi. Hidup adalah pilihan. Hidup dalam pimpinan Roh atau hidup dalam keinginan daging. Nggeluh i bas sura-sura Kesah Si Badia, ntah nggeluh i bas sura-sura daging. Sekali lagi, hidup ini adalah pilihan. Rikutken kata Dibata si ngajuk kita bas paksa enda, bage pe pengarapen Rasul Paulus, tentu pengarapen Dibata man anak-anakna, kita memilih hidup dalam pimpinan Roh Kudus. Kita nggeluh i bas sura-sura Kesah Si Badia, ras ikatakenna kerina i jenda, pilihan kita ada hasilnya. Ada dampak yang kita alami. Adi kita nggeluh i bas sura-sura daging, endingna e me kematian. Tapi adi kita nggeluh i bas sura-sura Kesah Si Badia, endingna, akhirna e me shalom, damai sejahtera. Lit ndai siwah ulih Kesah Si Badia. Bas ituriken ndai i bas ayat 22, mulai i bas Galati 5 ndai. Pilihlah kehidupan. Pilihlah pimpinan Roh. Nggeluhlah i bas sura-sura Kesah Si Badia. Ras tentu Tuhan negu-negu kita, gelah kita nggeluh i bas kuasa Kesah Si Badia. Kerna Tuhan lanai ndekahsa. Kenca kita mentasi masa-masa stay at home, work from home, maka kita akan memasuki masa berikutna, new normal life. Kegeluhen normal si mbaru. Je kita megeti iatuken pemerintahta man banta. Itu akan kita masuk. Kenca kita mentasi masa-masa piga-piga bulan dekahna tading i rumah, erdahin i rumah, stay at home. New normal life. E maka i bas masa new normal life enda, aktivitas ekonomi, sosial, bage pe kegiatan-kegiatan publik akan dibuka kembali. Alu catatan, tetap lit standar aturenna, lit tetap aturenna, tentu lit aturenna. pagi-pagi, bas masana kap. Gedung gereja enda. Sidahndu enda. Ingan kami ngelakon rekamen enda. Kembali kita akan datang. Kembali kita akan beribadah di tempat ini. Tapi itu catatan, i bas waktuna. Ras lit standar operasina, bas pengaturen kekelengen ni Tuhan. E maka sekolah akan dibuka. Kantor-kantor akan dibuka. E bas masa new normal life. Engkai maka bage? Sebab labo selamanya banci kita tading i rumah. Labo banci tetap kita tading i rumah. E maka la banci lang kita kembali harus beraktivitas. Aminna lit batasen-batasen, aturen-aturen si perlu sidalanken, e tentu nguyatunken pemerintahta i bas aturen-aturen normal life enda. Ras tentu saja e tujunna e me gelah keseimbangan ekonomi masyarakat ras negara tetap terjaga. Perlu keseimbangan ekonomi, ekonomi keluarga, ekonomi jabu perlu tetap seimbang. Bage pe ekonomi negara enda, khususna ka, perlu tetap seimbang. E maka la banci lang pemerintah kita mengaturken sada masa e new normal life. Kekelengen Tuhan e pe merupaken permanta pilih. Tentu saja kai si enggo ikataken bas paksa kita stay at home, pakai masker, cuci tangan, jaga jarak, ras si deban kerinana, i bas masa new normal life enda pe harus sidalanken. Sidalanken. Kita akan tetap hidup. La kita sakit, tapi la sidalanken, tentu kita pe banci sakit. Pilihlah sehat. Pilihlah hidup. Pilihlah damai sejahtera. E perlu terjadi man banta. Ras pekan doa enggo si mentasi, malem ateta terpuji Tuhan. Kita menjadi pendoa-pendoa syafaat, itu komitmen kita. Kita menjadi pendoa syafaat. Anak-anak Tuhan menjadi pendoa-pendoa syafaat. Dan kita akan terus dikuatkan, dikuatkan bas wari-wari kegeluhenta. Em kata Dibata si seh man banta i bas paksa e, Tuhan si masu-masu. Ras kita tetap ikuasai, ipimpin Kesah Si Badia. Amin. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, bujur Bapa i bas kataNdu si enggo seh man kami paksa enda. Pasu-pasu Tuhan kataNdu, gelah tetap banci ipakeken kami. Tek kami nandangi penegu-neguNdu Tuhan, e ka maka kami nggeluh i bas sura-sura Kesah Si Badia. I bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Radu kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ersinget i doni enda, marilah siapuken kinitekenta, ninta dage ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari si so meliang, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sada pemerintahen Pontius Pilatus, nipakui payo persilang, mate, jenari kubur, nusur ku doni kematen, petelu wari bage bas si mate nari, nake ku Surga, erpengendahi Dibata Bapa si la ersibar kuasa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigeken ulang, kegeluhen si rasa. Amin. Kundul kam kerina. Siendesken me persembahen pengataken bujurta. I bas kita enggo megiken Kata Dibata i bas khotbahta, bage pe Kata Dibata i bas lakon persadan si badia bas paksa enda. Kata Dibata jadi palas i bas kita nehken persembahenta nina i bas Masmur 50 ayat 23. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku. Janah si patuh ngikutken aku tentu kukelini. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, ras kita rende ende-endenta nomor 118, ayat 1 ras 3. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta, bage pe pertoton syafaat. Toto kita. Enggo kami ngataken bujur man bandu Tuhan arah persembahen kami. Pasu-pasu alokenndu guna mbelangken kinirajan. Pasu-pasu Tuhan tetap geluh kami, mejuah-juah kami, malem ate kami. Pasu-pasu Tuhan jabu-jabu kami lit damai sejahtera. Orang tua ersada arih, pentar ngaturken jabu. Anak-anak mejuah-juah. Pendahin kuliah sekolah kerina pertubuh nandali alu mehuli. Pasu-pasu Tuhan pe tetap maler ku jabu kami. Pasu-pasu perpulungen Tuhan. Gelah semangat tetap ndalani wari-wari geluh. Amin e Tuhan i bas peralinen kegiatan-kegiatan perpulungen ilakoken denga i bas jabu-jabu masing-masing. Tapi keriahen ukur kemalemen ate. Kiniersadan ras Tuhan tetap nteguh. Pasu-pasu Tuhan bangsa negara kami. Lit kiniulin, lit kiniersadan ate. Pasu-pasu Tuhan pemerentah kami. Pentar pe ia, o Tuhan, ngaturken Indonesia enda. Pasu-pasu Tuhan pe kerina dokter, tenaga paramedis. Si tuhu-tuhu tetap erdahin, o Tuhan, seh paksa enda. I bas penanganen kerina kalak si enggo terjangkit virus corona. Kuasa Tuhan ras ia. Semangat dingen malem atena ndahi-ndahi pelayanen. Tuhan si ngarak-ngarak ia. Pasu-pasu Tuhan kerina pe. Anak-anakndu si erulang tahun bas sada minggu enda. Dame geluhna ertambah-tambah umur wari-wari geluh. Ia pe mejuah-juah bas kuasa Tuhan saja. Pasu-pasu Tuhan pe anak-anakNdu si erulang tahun perjabunna bas sada minggu enda. Dame tuhu-tuhu jabuna Tuhan, ersada arih ertambah-tambah kiniulin jabu bas jabuna. Keleng ate Tuhan pe tetap nusur ku jabuna. Pasu-pasuNdu pe anak-anakNdu Tuhan, si bas paksa penakit, bas paksa proses pemulihen. Kuasa Tuhan tetap ngarak-ngarak ia, dameNdu ringan bas ia. O Kam Kesah Si Badia, kuasai anak-anakNdu, maka ia pe tetap erpengarapen man Tuhan. Semangat dalani wari-wari geluh. Dame tuhu-tuhu pusuh. Keluarga pe kerina bas kuasa Tuhan tetap mejuah-juah. Pasu-pasu Tuhan pe anak-anakNdu si nggunaken persembahen persepuluhen. Bage pe, o Tuhan, persembahen pengataken bujur. Keleng ate Tuhan ngarak-ngarak ia. Pasu-pasu Tuhan seh tetap man bana. Malem atena Tuhan dalani wari-wari geluh. Tetap ersuruh ukurna, meriah ukurna ngataken bujur man Tuhan. Sebab tek ia Tuhan si pekena-kena ia. Kinilitenna pe Tuhan mpuna. E maka ia tetap ngataken bujur man bandu saja. O Bapa si ni Surga, ertoto kami, pasu-pasu kerina ngawani perpulungen i tengah-tengah gereja, Gereja Batak Karo Protestan, gelah i bas enggo ngikuti pekan Toba, 10 wari ertoto, perpulungenndu tuhu-tuhu jadi pendoa syafaat. Ertoto i bas jabu, guna nterem jelma, guna sangkep nggeluh, pemerentah, bangsa negara, guna pemimpin-pemimpin. Tuhan si masu-masu, jenari perpulungenndu pe tetap nginget notoken teman-temanna sada kiniteken i bas perpulungen sada rubuh, gelah lebe malem kal atena. E maka perpulungenndu si enggo ersada Tuhan i tengah-tengah gerejandu, Gereja Batak Karo Protestan, i bas jalan Sisingamangaraja, Pematang Siantar, Sidamanik, i bas pematang ras. Tuhan ngarak-ngarak ia. Malem atena, i bas situasi bali pandemi COVID-19 enda, tetap paguh erkiniteken man Tuhan saja. E maka seh ka pe paksana pagi, o Tuhan, lit new normal life iatur pemerintah kami. Perpulungenndu tetap banci ngikutisa. Nggeluh i bas si, i bas ngelakoken standar aturen kesehatan tetap si niaturken. Bapa si ni Surga, keleng atendu tetap nusur nandangi perpulungen. O Bapa si ni Surga, enda me dage toto syafaat kami bas paksa enda. Enda me piko-piko kami, Tuhan, i bas paksa enda. Reh kami ku Kam bas Kristus Jesus, Tuhan dingen Pematang kegeluhen kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Sibelasken me perpadanen man Dibata. Enggo isehken Tuhan padanNa, mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia e me Dibata si reh i bas kegeluhen. Erpadan aku, Tuhan, tetap nginget Kam si ngiani diringku arah KesahNdu si Badia. Kam me penampatku si mpengasup aku ngalaken kerina perteben geluhku. Si pepaguhi perpadanenta man Dibata. Arah Ende-endenta nomor 245, ayat 1 seh ayat 3. iajari Tuhan Yesus man banta ninta dage ras-ras belaskenca. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu badia, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan si bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi lemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ku bas percuban, tapi olangilah kami si ilat nari, sebab si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekah. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia. Jenari alokenlah pasu-pasu i Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenaken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen pat. Ea nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Amin.